Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh, awˉ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ ca k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ g'a te ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ te tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ nyi aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve a nyi, aˉ poꞈ ehˉ veuꞈ sheˍ htaˇ, awˬ htaꞈ ve aˉ poꞈ g'a veuꞈ ve le. Aˉ poꞈ ehˉ maˇ veuꞈ veuꞈ te leh, awˬ htaꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ sheˍ leh, awˬ hk'aw ve aˉ poꞈ ehˉ awˬ htaꞈ veuꞈ a leh nyi a k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ shu g'uiˬ laˇ tuˬ le laˇ. Shu hpaˇ chaw hkawˇ nawˇ ve mehˍ nyi a nyi k'oˆ k'o le, shu g'uiˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˉ lawˉ te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ g'a te. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ kehˬ tcuhˉ ve awˬ g'uˇ suhˍ mawˬ tuˬ g'uˇ suhˍ tcuhˉ ve, g'uˇ suhˍ mawˬ tuˬ mehˆ kehˬ g'uˇ suhˍ maˇ tcuhˉ leh hk'awꞈ nawˉ tcuhˉ leh awˬ liꞈ g'aw chehˇ ve k'o lehˬ, shu g'uiˬ laˇ tuˬ ve le laˇ. Ngaˬ hui aˉ poꞈ veuꞈ ve teˇ hpaˍ, chaw tiˉ hk'aˇ shiˍ g'uˇ suhˍ teh veuꞈ ve, haꞈ htaw teˇ hpaˍ shawˉ cawˬ ve g'uˇ suhˍ teh veuꞈ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ teh cawˇ ve awˬ ceuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ teh leh hk'awꞈ nawˉ hpawˇ hpfuhˆ veuꞈ a k'o, te toˇ a nyi ve teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ hk'aw ceh tawˆ e ceh kaꞈ maˇ tawˆ e kaꞈ, yaˇ teˇ g'uiˬ yehˬ shehˍ ma teˇ g'uiˬ g'uiˬ laˇ ve deuˇ e shaˇ hk'e tuˬ ve yoˬ. Htawnˍ pa taw le, awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ ve pa taw, awˬ lawn k'o awˉ lawˉ te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ maˇ te k'o, nyi haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Nyi haˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, kanˉ hk'aˇ kaꞈ maˇ biˇ ve hpehꞈ la ve. Kanˉ hk'aˇ maˇ biˇ ceh maˇ heˆ, kanˉ hk'aˇ hpiˆ la ve. Awˬ leh meuˇ k'o shu shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ te cawˇ ve, awˉ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ ca tehꞈ, awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ cuˇ leh awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ ca cawˇ ve, awˉ lawˉ te cawˇ ve awˬ lawn awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ ma le k'o, a sheh g'aw k'ai peuˬ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 6 ka naˇ 11, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ awˉ lawˉ veuꞈ deh-oˬ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ awˉ lawˉ veuꞈ deh. G'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a hkanˍ tuˬ, neˇ haiˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ g'a shonˇ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ pfuhˇ taˍ leh veuꞈ deh taˍ-oˬ, pfuhˇ leh veuꞈ deh taˍ-oˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui g'a veuꞈ deh cawˇ ve, g'a pfuhˇ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ jaˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 6 ka naˇ 11, 14, 15, 16 g'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hkawꞈ maˬ suhˍ maˬ hk'e cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hkawꞈ maˬ suhˍ maˬ chi htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ tawn hk'aˬ hk'e g'a pfuhˇ taˍ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ deh cawˇ ve awˬ lawn shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e k'oˆ chi, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ lehˬ laꞈ caˉ daꞈ k'o chi g'aˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Laꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ shu hk'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maꞈ hpehꞈ chehˇ ve mawˬ le. Ukraine mvuhˇmiˬ ehˉ a Russia mvuhˇmiˬ lonˉ loꞈ bawˆ ve, yawˇ hui dawˇ ve nyiˇ shehˆ nyi k'o g'aˇ tuˬ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ ve hk'e maˇ heˆ, nyi teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ la yoˬ. Bawˆ loꞈ e maˇ g'a. Yawˇ dawˇ ve aꞈ kehˉ maꞈ yaˇ kaꞈ awˬ meuˍ awˬ hinˉ g'aˇ suh k'ai peuˬ. G'aˇ hk'aˇ maˇ mawˬ sheˍ. Htawnˍ pa taw le, Ukraine kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˆ awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ laꞈ caˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shu ga piˇ a ve daꞈ ve laꞈ caˉ cawˬ ve pa taw, yawˇ haꞈ bawˆ maˇ g'a ve hpehꞈ chehˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ chi hkui aˉ nyi, g'aˇ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi October 7 nyi mvuhˇ shawˉ, mvuhˇ htiˇ ba la ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaza kanˉ myaw teˇ taw lo chehˇ ve Hamas maꞈ teˇ moˍ chi awˬ maˇ dawˬ maˇ hkehˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo miˬ chaˇ hk'oˆ lo kaꞈ teˇ moˍ loꞈ e ve, mvuhˇ hpe hk'oˆ lo kaꞈ teˇ moˍ poˬ loꞈ e ve, caꞈ poˬ kaꞈ loꞈ bawˆ ve, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ loꞈ bawˆ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hinˉ g'aˇ g'a suh ve. Teˇ hkui teˇ yanˇ lehˬ, oˇ teˇ nyi lehˬ shu laꞈ sheh hk'aw lo mvuhˇmiˬ teˇ taw g'a ce loꞈ e ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh, yawˇ geh cawˬ ve maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, teˇ nyi nyiˇ nyi awˬ hk'aw ceh tiˉ oˇ shu ve mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ hui hteˇ choˆ g'aˇ-oˬ tehꞈ sha taˇ tawˆ la chehˇ ve le. Ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-oˬ le. Aoˬ, teˇ nyi le aˬ miˍ shiˍ teꞈ keu yehˬ paˆ ve k'oˆ lehˬ maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ nyi hk'e leh ve yehˬ maꞈ bawˆ ve aˬ miˍ shiˍ teꞈ keu bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maꞈ hpehꞈ ve chi nyi ma pfuhˇ jaˇ le. Teˇ hkui teˇ hkeh sha taˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ tuˬ g'a cawˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo, shu aꞈ kehˉ laꞈ caˉ daꞈ ve teˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e ve chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ yawˇ k'awꞈ g'a k'ai chehˇ leh, hk'a peu-eˬ haꞈ yawˇ uˉ peunˍ k'ai g'a tuˬ leh, canˇ paˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ, yawˇ dawˇ law kuiˬ teh leh, maꞈ bawˆ chehˇ ve sha taˇ ngaˬ hui g'a mawˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve, henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ hpawˇ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ, laꞈ caˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve, hk'a dehꞈ biˇ daꞈ ve, hk'a dehꞈ daꞈ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shonˇ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ, g'aˇ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ meh laꞈ sha g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ, miˬguiˬ taˇ pyawˬ cawˬ, shiˉ leh tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ, maˇ daꞈ ve bvuhˆ puiˉ ve caˇ hk'aˇ dawˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ, maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ paˇ hk'a biˇ cawˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpu chi caˇ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ, laiˉ ceuˬ cawˬ le. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, te cawˇ ve maˇ te cawˇ ve, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'a suh tuˬ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e neˇ haiˬ ve va hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ shiˉ leh tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ taˇ pyawˬ ce leh, miˬguiˬ ve neˇ haiˬ ve va hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve chi awˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh mehˆ k'o, g'aˇ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw, awˉ lawˉ peuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aˇ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ g'a veuꞈ deh ve, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ awˉ lawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 6, ka naˇ 13 awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ-oꞈ k'oˆ ve le. တမန်တရားတည်းဟူသော ခါးပန်း, ခါးပတ် maˇ heˆ mehˍ le. ခါးပတ် k'oˆ ve chi haˍ piˇ, chaw ngaˬ hui haˍ piˇ. Chi teˇ hkui Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve ခါးပတ် maˇ heˆ, ခါးပန်း k'oˆ ve. Hk'e k'o haˍ piˇ ceh maˇ heˆ. ခါးပတ် k'oˆ ve chi awˬ na kaꞈ pfuhˇ a ve cawˬ leh, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve tsuhꞈ tuˬ ve haˍ piˇ caˆ lonˉ yoˬ. Chaw kaꞈ pfuhˇ a leh chaw haˍ piˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ caˆ lonˉ te leh hk'a dehꞈ tsuhꞈ ve haˍ piˇ caˆ lonˉ le hpehꞈ ve yoˬ le. A sho-eˬ Pawˇluꞈ awˬ co-e htaˇ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'aw laꞈ caˉ hkawꞈ ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve, chi hk'aw lo teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e haˍ piˇ hk'a dehꞈ g'a tsuhꞈ ve yoˬ. Haˍ piˇ, haˍ piˇ k'oˆ ve chi maˇ tsuhꞈ k'o maꞈ bawˆ maˇ g'a. Haˍ piˇ, haˍ piˇ lonˉ naˉ, maꞈ yaˇ ve haˍ piˇ lonˉ. Chi awˬ hk'aw lo naˆ shiˍ pfuhˇ a ve, naˆ shiˍ keu a ve, iˉ kaˆ keu a ve, aˬ miˍ shiˍ keu a ve, naˆ shiˍ chaw awˬ heˉ shiˍ pfuhˇ a ve, aˉ hteꞈ pfuhˇ a ve le. Chi hk'e pfuhˇ a ve chi k'awˇ a laˇ k'o k'ai maˇ gaˬ. Chi pa taw chi hk'a dehꞈ g'a tsuhꞈ kiˇ ve, hk'e k'o k'ai k'ai leh awˬ meuˍ a laˇ k'o awˬ g'uˇ peˬ k'awꞈ k'awˇ a laˇ k'o awˬ g'aˇ hteꞈ g'a k'awꞈ kiˇ ve le. Chaw chi awˬ yaꞈ k'aw toˇ a lawˇ tsuhꞈ kiˇ a laˇ k'o awˬ meuˍ a laˇ ve, awˬ meuˍ a laˇ k'o aˬ htoꞈ ma te le. Shu ve mawˇ a yuˬ caˇ laˇ gaˇ ve, hiˉ caˇ gaˇ ve, luˬ caˇ gaˇ ve, oˇ hk'e nyi ma tawˆ laˇ k'o haˍ piˇ chi a g'aˇ hteꞈ g'a k'awꞈ g'awˬ kiˇ ve ceˇ. G'uˇ peˬ paiˉ ve awˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paiˉ te k'o awˬ maˇ k'awꞈ meuˍ ve naˉ, g'aˇ hteꞈ g'a k'awꞈ g'awˬ kiˇ ve. Hk'e k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw shu ve mawˇ maˇ g'a heˍ caˇ tuˬ, maˇ g'a yuˬ caˇ tuˬ, haˍ piˇ lonˉ chi kiˇ cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ g'a tsuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ, Saˍtanˍ lehˬ heˍ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Heˍ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa hpehꞈ ve, maˇ daꞈ ve kaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, heˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ heˍ shehˍ hpaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ pa lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve. Neˇ haiˬ ve laꞈ caˉ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'e heˍ ve, heˍ leh beˬ yuˬ ve, heˍ leh beˬ yuˬ ve. Chi pa taw, awˉ lawˉ ca cawˇ ve, veuꞈ deh cawˇ ve laꞈ caˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ le, awˬ pa lonˉ neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve leh, yawˇ ve heˍ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a gaˇ paˇ heˍ k'ai tuˬ, g'aˇ tuˬ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ taˍ-oꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ hkawˇ k'o တမန်တရား naˉ neˬ le, တမန်တရား hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ve cawꞈ cehˬ nyi awˬ hk'a kiˇ g'a tsuhꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a vawˆ tiˍ a ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ chi a ciˉ kaꞈ hpehˇ k'awˇ maˇ hpehꞈ, a piˉ yuˬ te maˇ hpehꞈ, shawˆ maˇ hpehꞈ. Haˍ piˇ k'oˆ chi shawˆ a k'o mawˇ chi hk'a peu-eˬ ce peu-eˬ ve yoˬ. Chi pa taw shawˆ maˇ hpehꞈ, hk'a kiˇ g'a tsuhꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, hteˇ ve cawˇ ve တမန်တရား k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a vawˆ tiˍ a ve. Oˇ hk'e htaˇ hehꞈ, Saˍtanˍ neˇ haiˬ awˬ pa lonˉ yawˇ ve kanˇ paˆ, yawˇ ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve, awˉ lawˉ teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nyi ma pui htaꞈ veuꞈ deh leh le. Chi teˇ maˬ awˬ hk'e G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma pui htaꞈ veuꞈ deh. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo htanˍ tuˬ teˇ maˬ cawˬ ve, nyi ma hpui htaꞈ htanˍ tuˬ k'oˆ ve le. Nyi ma hpui htaꞈ htanˍ tuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ g'uˇ suhˍ k'oˆ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Nyi ma hpui htaꞈ htanˍ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ, nawˬ venˇbaˆ ponˬ peuˬ, nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ k'oˆ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve k'oˆ ve, chi awˬ G'uiˬsha shawˍ laˇ ve mehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ chi awˬ ngaˬ hui te yuˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui te g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve heˍ shehˍ hpaˇ neˇ haiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ yaꞈ tuˬ te laˇ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ, nawˬ awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Nawˬ venˇbaˆ maˇ ponˬ sheˍ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. Nawˬ suh kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ hpu taˇ taˇ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ bon yehˬ taˇ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, neˇ haiˬ chi awˬ ngaˬ hui nyi ma chi hk'e dawˇ hk'aˇ keu laˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e nyi ma hk'aw dawˇ teˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ i gaˇ e, oˇ ngaˬ meh Hkriꞈ yaˇ te meh, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon a cawˬ law k'o dawˇ i gaˇ e la ve. Oˇ hk'e ve dawˇ hk'aˇ chi neˇ haiˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ keu chehˇ ceˇ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw nawˬ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a sheˍ, nawˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ sheˍ. Chi hk'e ve ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ i tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Dawˇ yaꞈ tuˬ dawˇ i tuˬ maˇ loˍ. Aˬ htoꞈ ma g'a veuꞈ deh le. Chi hk'e ve dawˇ i dawˇ yaꞈ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ loꞈ la htaˇ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nyi ma hk'aw g'a veuꞈ deh ve le. Chi hk'e dawˇ yaꞈ dawˇ i gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve nyi ma pui htaꞈ veuꞈ deh-oˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw venˇbaˆ ponˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw venˇbaˆ suhˉ hk'a peuˬ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve maˇ hkanˍ-oˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ miˬ lo k'ai tuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a veuꞈ deh ve, oˇ ve lehˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ g'a veuꞈ deh ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ hui dawˇ i gaˇ e ve loꞈ la htaˇ, neˇ haiˬ beˬ yuˬ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai, Hkriꞈ yaˇ te maˇ te kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ law. Hk'e ceh yoˬ k'oˆ k'o le, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw piˇ laˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a veuꞈ deh ve k'oˆ ve. Hk'e k'o yawˇ ve laꞈ caˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ hkuiˉ nuˆ hk'a dehꞈ g'a tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ le. Hkuiˉ nuˆ g'a tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ teˇ ceuˬ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hkuiˉ nuˆ a yeˇ uiˍ jaˇ. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hkuiˉ nuˆ maˇ tcuhˉ leh maꞈ bawˆ k'o k'ai maˇ gaˬ. Aˉ chu tcuhˍ ve, haˉ pui htaꞈ ve, hkui sheh hteˆ peu-eˬ ve, hkui sheh hk'aw na k'o, caˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw g'a shonˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ oˇ teˇ co-e hkuiˉ nuˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ leh maꞈ bawˆ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a tcuhˉ tuˬ le, g'a bawˆ tuˬ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi lehˬ ngaˬ hui ve hkuiˉ nuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn le. Hkuiˉ nuˆ tcuhˉ leh maꞈ bawˆ k'o, caˇ paˍ bawˆ g'aˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ maˬ maˍ k'o, miˬguiˬ haꞈ g'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ tuˬ a seˍ teˆ g'a te ve, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ leh maꞈ bawˆ tuˬ a seˍ teˆ te ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'o hk'aˬ htaˆ maˍ maꞈ, hk'aˬ teˇ hkui maˍ maꞈ, taˇ hkuiˇ maˍ maꞈ, taˇ vaˇ maˍ maꞈ, maˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a gu fanˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ hpehꞈ tuˬ g'a gu taˍ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o ha lehˬ bon hkawˇ laꞈ caˉ chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a pfuhˇ taˍ tuˬ yoˬ. Laꞈ caˉ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkaˆ ce teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a tuˬ, htanˬ tuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ ve hk'e, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ bawˆ laˇ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkaˆ ce htaꞈ lehˬ htanˬ g'a tuˬ, yonˍ ve htanˬ tuˬ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ k'oˆ le. Yonˍ ve htanˬ tuˬ chi maˬ yonˍ ve, a sho-eˬ taˇ ve maꞈ teˇ co-e maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'aw htanˬ tuˬ hte a yeˇ uiˍ jaˇ. A sho-eˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e aˉ hteꞈ aˉ htaw juˇ daꞈ ve geh juˇ daꞈ ve chi hpfuhˇ chi hpfuhˇ le. A sho-eˬ htaˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve htanˬ tuˬ chi awˬ nyiˇ peˍ k'ai ve ceˇ, nyiˇ peˍ k'ai ve, awˇ peˍ mvuh ve, htanˬ tuˬ lonˉ teˇ maˬ g'a yuˬ-a ve. Htanˬ tuˬ oˇ ve chi awˬ chaw teˇ to htanˬ g'aˇ ve, chaw chaw laˇ-oˬ, chaw htanˬ, chaw htawˇ chaw htanˬ, chaw bawˆ laˇ chaw htanˬ. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ htanˬ tuˬ a cuˇ leh maꞈ bawˆ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ, yonˍ ve htanˬ tuˬ htaꞈ g'a veuꞈ deh ve. Yonˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˬ hk'a gaˬ yonˍ ve le. Yonˍ hehnˇ ve maˇ g'a te. Yonˍ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a yonˍ ve. Teˇ hpaˍ hehnˇ jaˇ ve te ve leh yonˍ hehnˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ cawˇ te leh yonˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, yonˍ hk'aˇ cawˇ cawˇ te leh yonˍ tcuhˆ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi le. Yonˍ ve htanˬ tuˬ htaꞈ veuꞈ deh ve chaw lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ bawˆ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve laꞈ caˉ awˇ maˬ. Laꞈ caˉ ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, htaiˍ hk'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ hk'awˇ taˍ-oꞈ. ကယ်တင်ခြင်း တာခမ k'oˆ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ htaꞈ hk'awˇ taˍ-oꞈ. A sho-eˬ teˇ ceuˬ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ chi, sho uˉ tcuhˍ g'a hk'awˇ ve. Sho uˉ tcuhˍ hk'a dehꞈ te leh maꞈ g'a bawˇ ve. Sho uˉ tcuhˍ maˇ paˇ k'o maꞈ bawˇ maˇ g'a-oˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ hkaˉ ce bawˇ ve, geh bawˇ ve laiˉ ceuˬ le. Chi pa taw, a sho-eˬ teˇ ceuˬ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le sho uˉ tcuhˍ g'a hk'awˇ leh maꞈ g'a bawˇ ve. Sho uˉ tcuhˍ hk'awˇ leh maꞈ bawˇ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ g'a hk'awˇ ve yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ neˇ haiˬ te luˬ laˇ ve htaꞈ htanˬ taˍ laˇ g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ chi a, mvuhˇ naw hk'oˆ lo cawˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve. Sho uˉ tcuhˍ oˉ k'oˍ aꞈ beh a laˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ le le g'a veuꞈ deh taˍ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve awˬ bon chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a veuꞈ deh ve k'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ awˬ pon a maˆ hkanˍ laˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, a maˆ hkanˍ laˇ ve, nawˬ G'uiˬsha oˇ miˬ gaˬ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ a maˆ hkanˍ laˇ ve, nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ a maˆ hkanˍ laˇ ve, nawˬ suh k'o nawˬ ve co ha G'uiˬsha oˇ miˬ hteˇ gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ a maˆ hkanˍ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ chi htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ leh nyi hk'aˇ hk'a suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma caˇ paˍ kaꞈ te luˬ te sheˆ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, Awˬ ha hpu ve aˉ htaw, ဝိညာဉ်တော်၏ ဓာတ်, Awˬ ha hpu ve aˉ htaw htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ ha hpu ve aˉ htaw, aˉ htaw htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oꞈ k'oˆ ve, awˬ na ve laꞈ caˉ ngaˇ maˬ chi a htanˬ tuˬ ve hkanˍ siˆ hpehꞈ ve mehˬ. Shu bawˆ laˇ ve htaꞈ tawˍ tuˬ hkanˍ siˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ve laꞈ caˉ chi a, Awˬ ha hpu ve aˉ htaw, aˉ htaw k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw aꞈ kehˉ tcuhˆ jaˇ ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve. Chi pa taw Awˬ ha hpu ve aˉ htaw k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ le, kanˇ paˆ hpehꞈ ve, a shaꞈ hpehꞈ ve, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ aˉ htaw aꞈ kehˉ tcuhˆ jaˇ ve. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le, 40 nyi caˇ tuˬ ce leh, awˬ g'aˇ nuˇ shaˉ nuˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ laˬ leh beˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ beˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve, awˬ meh hpawˇ cuˇ laiˉ ceuˬ cuˇ leh beˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ beˬ ve shehˆ pawˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma cuˇ leh tawˍ daꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yuˬ leh k'awꞈ bawˆ piˇ ve k'awꞈ tawˍ daꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve le. Beˬ ve lawˇ ve g'a htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aꞈ bawˆ baˬ piˇ a pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a cawˬ yeˬ chehˇ piˇ ve, teˇ shiˉ le g'a kaˇ chehˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve g'a yeˬ ve, hk'aˬ teˇ hkui caˇ paˍ laˬ k'o, hk'aˬ teˇ hkui g'a hpeuꞈ tawˆ leh g'a tawˍ daꞈ ve. Chi pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a haꞈ shaˉ leh, na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ leh g'a hpeuꞈ tawˆ leh g'a bawˆ daꞈ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ maˇ duˇ keu ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ maˇ na yuˬ leh maˇ maˇ duˇ keu ve chaw lehˬ, neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Awˬ ha hpu ve aˉ htaw htaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ, veuꞈ deh taˍ-oꞈ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi geh teˇ geh awˬ leuˉ laꞈ caˉ teˇ maˬ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve a, awˬ leh meuˇ bon lawˬ ve laꞈ caˉ k'o le. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A laˬ, bon lawˬ ve lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ chi te g'a chi ma yeˬ chehˇ ve htaꞈ le, teˇ shiˉ teˇ shiˉ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ a laˬ. Le kanˉ te ve aꞈ kehˉ bon lawˬ ve maˇ ve yoˬ. A ciˉ gaˬ laˇ-oˆ, a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ, a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ, ceˇ cawˬ yaˇ awˬ pon kanˉ awˬ pon ha leh bon hkawˇ awˬ pon bon lawˬ chehˇ pa taw, yaꞈ nyi bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ, bon lawˬ ve a shaꞈ laꞈ caˉ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a veuꞈ deh. Oˇ hk'e htaˇ neˇ haiˬ bawˆ g'aˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw nyi Daˍyeˍlaˆ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve pa taw laˇ caˬ shiˉ leh aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve a laˬ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon lawˬ pa taw htawnˍ yehˬ miˉ paˆ e leh a shaꞈ g'a ponˬ ve, ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve pa taw Peˍtruˆ htawnˍ hk'aw lo g'a ponˬ tawˆ la ve a laˇ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ bon lawˬ ve pa taw, maˇ mvuhˇ miˬ chaw le hkawꞈ hk'awꞈ gaˬ htaˇ chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve a laˇ. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve kuˉ chaˇ mvuhˇ miˬ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ lonˉ Haˍsaˍhtiˍlaˍ leh Kaˇlaˇ hpu saˍ laꞈ lonˉ le, yawˇ maˇ suh htaˇ bon lawˬ a ve, A pa G'uiˬsha-oˬ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ ciˍ yaˍ ve hehnˇ jaˇ, bon hkawˇ maˍ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi k'o yawˇ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ G'uiˬsha hpaw piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ la tuˬ G'uiˬsha hpaw piˇ mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ pon bon lawˬ a ve, yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ co ha mehˆ shiˍ hpaw la leh nyi, Hkriꞈ yaˇ hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi bon lawˬ ve kanˇ paˆ, bon lawˬ ve laꞈ caˉ chi teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw g'a veuꞈ deh cawˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ caˉ chi teˇ hpaˍ hkawꞈ maˬ cawˬ suhˍ maˬ chi htaꞈ awˉ lawˉ veuꞈ deh hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ chi suhˍ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh a k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui lehˬ, shonˇ paˍ maˇ hpehꞈ, luˬ paˍ shiˆ paˍ maˇ hpehꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˉ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ a ma le k'o, shu ve co ha htaꞈ g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw naˍ baˬ teˇ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a veuꞈ deh tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon maˍ ve teˇ shiˉ le le awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'a dehꞈ keu leh maˇ maˍ chehˇ k'o, maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ lawn maˍ laˬ ve teˇ shiˉ teˇ hkawˇ htehꞈ laˬ ve nyi hk'a gaˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ awˉ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, shu ve co ha g'a tuˬ awˉ lawˉ te cawˇ ve kanˉ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ ve, hpu shi ca tuˬ ve, a shaꞈ hu tuˬ ve, laiˉ ceuˬ kanˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ aꞈ kawˆ aꞈ kehˉ awˉ lawˉ te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ le k'o, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ kanˉ, naˍ baˬ teˇ kanˉ g'a te ve yoˬ le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Liꞈ hpu g'aw k'ai peuˬ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Chaw awˬ piˍ htaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ te ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve naˍ baˬ teˇ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw awˬ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ G'uiˬsha shiˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ, shu ve co ha g'a tuˬ naˍ baˬ teˇ kanˉ g'a te ve k'oˆ ve, chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ maˇ cawˬ. Teˇ nyi htaˇ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ. Teˇ nyi htaˇ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai leh, chaw shaˍ caˇ ve coˇ teˇ maˬ lo yawˇ gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw shaˍ caˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ yawˇ mawˬ daꞈ leh naˬ uˉ te daꞈ ve, Oˇ, nawˬ teˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ cawˬ kaˬ lo awˬ hoˉ g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ awˬ hoˉ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh nawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ ve chi, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh nawˬ nyi ma pa leh iˉ kaˆ tuˬ leh nawˬ Hkriꞈ yaˇ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chi, oˇ, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Nawˬ a k'aw leh ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ shu maˇ yonˍ ve vaˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ k'oˆ chi htaiˍ hk'awꞈ g'a k'oˆ shu kaˇ puˇ jaˇ leh shu maˇ haꞈ yuˬ ve vaˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve, oˇ, nawˬ a nyi k'o ha k'aˉ jaˇ k'oˆ leh, a maꞈ lonˉ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ ve a maꞈ lonˉ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve teˇ g'aˇ, chaw shaˍ caˇ paˍ awˬ hoˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh chaw shaˍ caˇ paˍ awˬ hoˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Co nyi a nyi g'uiˬ pfuhˍ co paˆ nyi haˉ pui shiˍ lonˉ co mawˬ laˇ. Mawˬ ve ne, coˇ ve lehˬ ponˬ laˬ htaˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ le le laˬ ve htaꞈ hpeh yuˬ leh haˉ pui hk'oˆ lo oˉ k'oˍ dawˆ hkuiˇ leh, chaw shaˍ caˇ ve kuiˬ k'oˆ piˇ ve ce. Mawˬ laˇ, mawˬ. Haˉ pui shiˍ lonˉ awˬ jaˇ miˬ beuˬ hpu lonˉ ceh ve mawˬ laˇ nawˬ. Mawˬ. Coˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ ve oˉ k'oˍ dawˆ hkuiˇ sheˍ leh, yawˇ ve awˬ shaˍ oˇ kaˬ lo aˬ miˬ beuˬ hpu chiˇ caˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve vaˬ. Nawˬ mawˬ laˇ. Mawˬ k'oˆ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ to chaw awˬ teꞈ teꞈ gaˬ la ve vaˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon maˇ heˆ k'o lehˬ nawˬ choˬ kaˬ lo maˇ gaˬ la-oˬ. Yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ chiˇ hpehꞈ-oˬ nawˬ. Yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ nawˬ lehˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ dawˆ hkuiˇ leh ngaˬ hui piˍ caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chiˇ teˇ hkehˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ-oˬ vaˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ pa taw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ veuꞈ deh leh, yaꞈ nyi nawˬ a naˬ oˇ teˇ g'aˇ te daꞈ chehˇ ve vaˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Cawˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ le, chaw hteuꞈ chaw shaˍ caˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ pa taw co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve. Bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ naˍ htaˇ kaꞈ shu chiˇ caˇ-oˬ le, oˉ k'oˍ dawˇ hkuˇ leh chiˇ caˇ-oˬ. Chi pa taw, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw piˍ aꞈ chaw suhˉ hpehꞈ la g'a tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, shu ve co ha g'a tuˬ te ve kanˉ chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw naˍ baꞈ teˇ. Chi pa taw, awˬ yanˇ cawˬ maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ ceh teˇ shiˉ teˇ hkawˇ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ keu leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ awˬ yanˇ luˬ k'ai peuˬ, paˇ neˇ peuˬ k'o. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ bon maˍ peuˬ k'o, yaꞈ puiˉ meuˇ chi tuˬ haˉ shawˆ k'o le, meuˇ piˇ baˬ cehˬ lawˇ kiˬ hk'aˇ lo gaˬ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw baˬ cehˬ hk'aˇ lo teˇ hkui teˇ hkui k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw yehˬ te tuˬ shu hpu ma baˆ ca yuˬ piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw caˬ suhˉ caˇ pawehˇ bon g'a ca maˍ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ hkui teˇ hkui iˉ kaˆ kaˇ ca tuˬ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ pa taw, chaw piˍ teˇ hpaˍ chaw suhˉ hpehꞈ la ve awˬ bon pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ chaw piˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chaw suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ, leuˉ leh yonˍ tcuhˆ yeˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, teˇ shiˉ leh teˇ chi pun teˇ pun keu ve, teˇ shiˉ leh bon lawˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ la ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ chi teˇ hpaˍ g'a k'ai chehˇ ve g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˉ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui ca cawˇ ve awˬ lawn hk'e a sheh g'aw k'ai peuˬ. Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ hkawꞈ ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo htaꞈ maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ca cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ maˇ le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ le. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve k'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw naˍ baꞈ teˇ leh G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha awˉ lawˉ ngaˬ hui g'a ca ve, G'uiˬsha ca peuˬ htehˇ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ hu tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ awˉ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ca, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˉ lawˉ ca. Awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ pa chi teˇ g'aˇ awˬ sha hteˇ lonˉ yoˬ. Sha hteˇ lonˉ chi a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e ma, a shaꞈ ngaˇ hkawꞈ suhˍ chi gaˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e ma htaꞈ niˉ ca le. Sha hteˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpu shi tiˉ ca chehˇ ve yoˬ. Taˇ kaꞈ te ve hpu ca shi ca ve, yawˇ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw chi awˬ naˍ baꞈ teˇ hpu. Teˇ nyi gaˬ leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chi naˬ kaˇ htiˍ ve ceˇ k'oˆ ve, kaˇ htiˍ leh suh la yoˬ. Sheˉ yoˬ yuˬ k'ai ve, sheˉ yoˬ yuˬ k'ai leh saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi ve, a nawˬ yaˇ chi gu maˇ g'a lawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, a meuꞈ neˇ hkui g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw yawˇ dawˇ haˍ jaˇ. Sha hteˇ lonˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ, ngaˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawꞈ pehꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve yaˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ a ciˉ gu na-e laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve, nawˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ kaꞈ nawˬ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ te maˇ g'a-oˬ. A meuꞈ neˇ hkui g'a suh ve yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, sha hteˇ lonˉ chi dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Awˬ yaˇ miˇ geh k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ a pa k'o, taˇ dawˇ haˍ mehˍ, nyi ma taˇ luˬ yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi maˇ suh sheˍ htaˇ awˬ pa tawˇ teˇ hkawˇ na piˇ ceˇ. Hk'aˬ hk'e na piˇ le. A pa-oˬ, suh ve teˇ ceuˬ kawˆ jaˇ. Yaˇ miˇ g'a suh tuˬ ve kawˆ jaˇ. Yaˇ miˇ suh peuˬ k'o, yaˇ miˇ co ha chi hk'awꞈ gaˬ tuˬ hehˉ le. Awˬ pa na piˇ ve. Yaˇ miˇ suh k'o, yaˇ miˇ co ha chi hk'awꞈ gaˬ tuˬ hehˉ le, a pa-oˬ, na piˇ ve. Oˇ teˇ hkui gaˬ awˬ pa chi hto hkaiˇ k'ai ce g'oˇ k'oˍ gaˇ leh, oˇ hto yaˇ miˇ-oˬ, a pa kaꞈ a shaꞈ suh chi hk'awꞈ gaˬ ve, a pa kaꞈ suh peuˬ hk'awꞈ gaˬ tuˬ k'oˆ ce chi beuꞈ hk'a gaˬ maˇ shiˍ sheˍ. Yaˇ miˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve, hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. A shaꞈ teꞈ leh suhˍ chi hiˉ chi gaˬ ve kaꞈ suh peuˬ k'o ngaˬ ve co ha chi hk'awꞈ k'ai tuˬ ve maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ pa kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Dawˇ haˍ tuˬ jaˇ le, dawˇ haˍ tuˬ jaˇ. A ve teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve suhˍ hiˉ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma tiˉ ca chehˇ le yoˬ. Miˬguiˬ hpu shi a shaꞈ teꞈ tuˬ mawˇ jeˬ g'a teh tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ca chehˇ ve. A yeˇ maˇ uiˍ ve ceh awˬ hkuiˉ puiˍ tiˉ ca chehˇ leh a yeˇ uiˍ ve teh leuˇ a ve, suh k'o hk'awꞈ gaˬ tuˬ ve chi ceh kaꞈ maˇ shiˍ ve awˬ pa sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˉ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Awˬ hk'aw leh dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu shehˆ taw htaꞈ cuˇ leh naˍ baꞈ teˇ yaꞈ nyi awˉ lawˉ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ awˉ lawˉ vuiˬ dehꞈ-oˬ. Nyi ma teˇ ma shu ve co ha g'a tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ, awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ ma G'uiˬsha leh hteˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ co co na piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ.